ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë thaau bï ya thaau de wëët. Nyankäida Ayaŋ Ajak, yïn cuk loor, bï Nhialic de nhuɔ̈ɔ̈m, ku Nhialic de riɛl bï miɔɔc në ka bäk lueel, ku bï kɔc bï ke lëu në piŋ rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek cakë bɛ̈ɛ̈l, wek cakë loor arëët, wek kɔc daai Facebook nyin, ku jɔl a kɔc, ku wek kɔc cï bɛ̈n luɛɛk. Raan jam tënë, an ë cɔl Ayaŋ Ajak Rɛɛth, ku kanitha tɔ̈ wɔ thïn tënë Episcopal Church, nyucku piny. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït Yakoba Wun athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc Baba. Muk cïn wɔ muk wëi në ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, aba wɔ bɛ bɛ̈i kööl cït kööl ë kööl piɛth yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Yïn cï wɔ tuɔ̈c Wän töŋdu Yecu Kërtho bï bï gum ku bï bï thou raan cït wɔɔk Baba. Yen kac piɔ̈u në ɣɛn Baba, päl aa kërɛɛc cë yïn Yakoba. Ë wik lajik kënë, ë wik lajik yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Päl wɔɔk kërɛɛckuɔ Baba, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, yïn Nhialic de athiɛɛi. An bɔ̈ yïn nɔm yïn Yakoba Nhialic dït, wëët ka ca lëu ba lëu, ku wɛ̈tdu aca lëu ba lëu të cïn yïn, yïn Nhialic pïïr. Kac piɔ̈u në ɣɛn kë ba lueel Baba bï ya wɛ̈tdu, ku cïï wɛ̈tdiɛ̈, ku päl aa kërɛɛc cien. Anɔŋ kë ca lueel Baba kë päl ɣɛn, të cien kërë piɔ̈ndu Baba. Thiɔ̈ŋ awuutku, ka awuutku daai Facebook nyin, ku jɔl a awuutku cï bɛ̈n yïn Yakoba Nhialic de rɛɛm. Yïn thiëcku Baba, ba wɔ lieu piɔ̈ɔ̈th wɔdhia, bï ke wëlkun kä, ba ke com në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic, ku la bï ke wɔ cï thiäŋ në keek në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Okay, again, ca lueel në rin cä an ke cɔl Ayaŋ Ajak Rɛɛth. An cï piɔ̈u miɛt arëët, kɔc ke luaŋ, an cï piɔ̈u miɛt, ke cïn wek ɛn bɛ yiɛ̈n fursa, cït fursa, ba wɛ̈t Nhialic ba bɛ bï share kenë wek. Ke ɛn kën guɔ lɔ ë wëëtda yic, ku ka buk cï cäk yadë, can wɔ nɔŋ mɛn lajik. Anɔŋ yan thek. Ë yanë, aye thoŋ Lëŋgëlith cɔl Lent, ku thoŋdɛn ë Jiëŋ, ayoku cɔɔl nïn ke 40 ke guɔ̈m de Bɛ̈nydït. Aye kanitha ëbɛ̈n ë pinynhom aye theek, especially Orthodox, ku jɔl a Church of England nɔŋ wɔɔk, Protestants juëc, yï Lutheran, ayek theek, ku Catholic, kɔc cï yen theek, aa kɔc cït man yï Pentecostal, ku jɔl a kɔc nɔŋ kanitha, ya kanitha, family kanitha, cï man kak yï Jews thïn. Kën, akaar bän jam thïn määth, because ë yan piɛth arëët. Ku ɛn aya, ke yan kɔɔr bän lueel anyic kɔc juëc ke week ba tɛkde nɔŋ raan ë cït mandiën. Ë yan ë ca nyic, ku ɛn ë dït Episcopal Church. Ajäl bï nyic maybe 5 years ago. Ku kë cän nyic, aca lëu ba lueel. Tɛkde ë kën rɔt juiir apiɛth, wala tɛkde an cï jɔk cool nyin aca lëu ba nyic. But aya nhiaar ëköölë, ba kɔn ba share kenë week. So yen yanë, aye theek nïn ke 40. Ku ka ye gɔl ë kë ye cɔl Ash Wednesday, ku ka ye thoŋ Jiëŋ ye cɔl yan ŋeth. Aa tïŋ kɔc ke ke cï ŋeth cï tääu ke nhïïm tënë, ke ye kë cït cross, ke yen ke kööl gɔl yen. Ënɔŋ wɔ Episcopal, ë gɔlku ke pɛɛi ye nïn 22, pen rou. Orthodox ë gɔl ciëën, ku wɔɔk Na ye yom Kamis bï bɛ̈n, tɔ̈ wɔ thïn ye kööl yom Laat. Man yen ye cɔɔl ë week tɔ̈ wɔ thïn, ye cɔɔl ë week la jik. Ku ka kööl ye kööl, yen week la jik, ë kë ye cɔɔl Palm Sunday. Yen yan a kut. Yen ka kööl yen ë kööl, ku ka bï lɔ ë ya, ë nïn ke dhorou, ku jël Easter jël bɛ̈n. Ke yen ë week tɔ̈ wɔ thïn, agɔlku ye kööl ë Palm Sunday, ayen ke kë cïn wek wɔ tïŋ ke wɔ muk ke kaka. Ku ka buk piŋ alë, yöŋ yen wɔ ke muk ke kaka. So week tɔ̈ wɔ thïn, manë ku yen ka bï ya thök, na yom Kamis, ke athɛɛk ë thök, ke yan ë thök, ë yom Kamis, ë la thök ëkööl miëth dït, which is called Passover. Yen ka ben thök. Ku kööl yen wɔ ke gɔl, Ash Wednesday ë nhiɛɛr, man yen ye yan de ŋeth. Yïn ŋeth, wa ye wɔ reminded of who we are, yok yïn ŋa, wɔ cï wɔ ŋeth. Yen ke we remind ourselves of who we are. Ku yen ke nïn ke 40, ayen kɔc thil, ku ayen kɔc lɔ̈ŋ. Ayïn thil ku yïn läŋ. Ku kɔc aye thil, ku kë yen kɔc thil, acan ë lueel, Yecu Kërtho ë gum ë nïn ke 40, ɣɔn cïn jɔŋdït la jik cïn ë laar Sarai, acan bï jɔŋ rac bï la thil. Yen ë tɔ̈ ke kën cam ë nïn ke 40, ku cï kɔc cïn pïu ë nïn ke 40. Ku jɔl a yuiir Sara, ku tuɔ̈c Sara ë gum ëtɛ̈ɛ̈n. So, kënë ë wɔ ayoku wɔ kɔɔr ë yadäŋ buk gum kënë Yecu Kërtho. Ku kë yoku looi, ë ba rɔt thiaak wën ë Nhialic. Yen ke purpose. Ku yen yadë ëköölë, not only ba thil ku ba lɔ̈ŋ, yïn la luui ba time du ba gäm masakin. Na nɔŋ të yen volunteer looi thïn, ke ye të yen masakin la kony, ke yïn yadë yïn lɔ, acan ba lɔ ya volunteer. Ku ke saa miööc yadë. Na nɔŋ kë tök ɛn yïn, ke yïn miɔɔc kɔc, ee saa miööc. So, wï yan ɛn, anɔŋ ke ka ke kedhie. Na ye raan ë daai arëët ë kura, cï man ënɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ paanë, ku agut cï paanda ya, kɔc aya daai arëët ë kura, raan ë daai 4 hours, ŋadï, thɛɛr ke ŋuan, thɛɛr ke dhïc, thɛɛr ke dhetem ke daai ë kura. Ku ka cï time acï yïn Nhialic. Ku time de kura, it's ë wɔ jɔr, ë wɔ jɔr ënɔŋ Nhialic. Ke time da ye jɔr ënɔŋ Nhialic. So, ë yan ë, kë ye kɔc looi, na ye raan daai ë kura arëët, for example, kë yïn päl daai ë kura. Ku dhuöör ë kuɛ̈n ë Bible yic. Ba Bible kueen, ba rɔt thiaak wën ë Nhialic. Because Nhialic ee spirit. Na ye mɛi wën yen, ke ka cï piŋ. But na ye thiaak wën yen, ke ka piŋ. Ku ke tök ɛn yïn, and you will feel him and you will know him and you will talk to him. But të nɔŋ ka ye ke piny nɔm tënë wɔ jɔt. So wï yan ë wɔ remind. Na nɔŋ miëth të dun cï man kɔc ke pan, na nɔŋ miëth dït, raan nɔŋ miëth en nhiɛɛr, akënë cam ka cï piɔ̈u mit. So ke kɔc ca luel no, miëth is nothing. So wɔ ba puɔl. Because, and I will go through suffering. They call it suffering. I will not call it suffering, but they call it, you know, ba miëth piɛth dun nhial ba puɔl. Ku ka ye ke puɔl. So people give up stuff that kek cie cä thiääk kenë Nhialic. And I encourage you, mïth akɔckuɔ. I remember, ɛn kënë awäldït 2 years ago, awäldït anyic, ake cï thil nïn ke 40, abuk ke thöl, ke wɔ thil. Wɔ ye cam ke ye thaa 6. Ku na ye thaa 12, ke yïn cï be cam thaa 12 wakɔ̈u. So wɔ ye cuk lɔ ke cï 18 hours ke wɔ cï ciɛm. Ku lɛ̈ŋku, because thiël ë lɔ kenë lɔ̈ŋ, or lɔ̈ŋ ë lɔ kenë thiël. Because aluel Bible, aluel Yecu Kërtho, aluel ka nɔŋ ka cie jäl, ë la bï ya thil, ë la bä thil. So Bible apiɛth arëët. Na yökku ka ke Bible looi ke ka ye wɔ kuny. So yen yani, na ca ye pastor ku ye run, ke yïn kën ke ka ke looi, ku cï Nhialic cï muk wei, abï laar run bɔ̈ tï, ke them arëët. Ku de kaar ba lueel ya, acie only ba lueel lɛ ke kakë aba ke puɔl ëmanë, ku na lɔ nïn ke 40 thok ke yïn dhuk thïn. No, ke ka cïn kë ca looi. Ke ka cïn kë ca looi. Ee ba dhuk, ee ba ke puɔl tai tai. Ku ba rɔt thiaak wën ë Nhialic forever. That is what the purpose. And so, na a ca ye miss run, ke yïn kën thil, ke yïn thiël ë run bï bɛ̈n ku kuany cök. Ku yïn yadë, your relationship kenë Nhialic, akɔɔr ba ya thiaak wën yen thaa thok ëbɛ̈n. So yen this week, yen ke thökë. Ku week aye cɔl Holy Week, aye cɔl week la jik, ë thoŋdɛn ë Jiëëŋ, ë gɔl Palm Sunday. Ku na ye Monday, Tuesday, na ye Thursday, ke kööl miëth dït, which is Passover. And then after that, Jesus, yen ke cascade the Jesus suffering. Kööl miëth dït, ku bɔ̈ lɔ Judas Iscariot, le Yecu guɛɛl, ku bï ku jɔt, ku yen ye cascade, ku të ben ye la nɔm, ku të ben laar paan apel, ku le thou. So, Yecu Kërtho abɔ̈ ke ye raan bɔ̈ Jerusalem already with victory. Abɔ̈ ke ye raan cï tiam, anɔŋ warɛgɛ ciën tɔ̈ tënë ke, because anɔŋ wël kɔ̈k ë ɛn nuan ë thoŋ Jiëëŋ. Anɔŋ wël kɔ̈k ë ɛn nuan ë thoŋ Jiëëŋ, like victory. Tiam, eh? Okay, tiam. Yecu alɔ Jerusalem ke cï tiam. Eh? Abɔ̈ ke ye bɔ̈ Jerusalem ke raan cï tiam. Ku ɣɔn bï en Jerusalem, taban acuk piŋ nhial buŋ Messiah yic. Abɔ̈ ke cath akaca. Abɔ̈ ke cath akaca. Ku ka nyic ku wɔ kɔ̈k piny nɔm. Ku yen acï Bible acï lueel ë Dhiɔn, nyan ë Dhiɔn. Alueel ëlä, mɛnhduɔn abɔ̈. Jerusalem, mɛnhduɔn abɔ̈. Ku abɔ̈ ke cath adiɔ̈k, aka abɔ̈ ke cath ŋadë akaca. Ku kënë atɔ̈ buŋ Zakaria, ë lek thɛɛr. Zakaria cök dït 9, cök thiin 9. So kënë, Jesus Christ was fulfilling what has been, kë cï lek thɛɛr lueel. Yecu Kërtho anɔŋ ka juëc cï nebi ke lueel ë lek thɛɛr, ku ka cï ke fulfill. Kɔc cï ke kueen ayek lueel ke over 100, ku acï ke fulfill të wën tɔ̈ en. Ku acïn raan dɛ̈ lëu bï ke fulfill të cïn Wën ë Nhialic, ku të cïn Nhialic ë tuuc yen. So yen abɔ̈ ke cath ŋadï, akaca. cath wën ë jiëc, ku yïn ë cath. So ke ka ye ka ke kɔc ke piny nɔm. Concept de ka ke Nhialic aliu. But anɔŋ kɔc ke tɔ̈u ë thaar, ke ke nyic kë loi rɔt. Go ke Yecu Kërtho abɔ̈ ke cath akaca, cï man ë cïn wɔ ke lueel. Go ka ŋadï lööm paan ë cɔl ŋadï? Agɛ̈r, ë kënë. Go ke ke lööm, ku këde, ku thiëth ke piny, ku bï ka lɛthken bei, bï ka lɛthken bei, ku tɛ̈ɛ̈u keek akaca kɔ̈u, akaca, tɛ̈ɛ̈u keek akaca kɔ̈u, ku kɔc kɔ̈k acä lɛthken acï ke thiëth piny, ku ka jël këde, ajël cööt, Hosanna, Hosanna, Wën de David. Hosanna, Hosanna. Hosanna, Wën de David. Yeah, so keek ajam Hosanna. Ku Hosanna acie thoŋda, but acuk lööm ya. Hosanna means save us, save us. You know, Lord, save us. So ke kɔc ke, ke kɔc ke këriëëc, anyic kë loi rɔt. Anyic kë man adë ke Yecu Kërtho is a savior. Ë duluëk. Ke yen na jël kë ɣet yï la ke Jerusalem, ke kɔc, can taban ëkööl miëth dït, akɔc juëc aake tɔ̈u, kɔc juëc aake cï bɛ̈n. Kɔc kɔ̈k lueel, yöŋ loi rɔt ye ŋa këtï? Go kɔc wën cath kenë yen, go lueel, ake Yecu Kërtho, ake Yecu Kërtho wën de David de Nazareth. So, anɔŋ kɔc ke tɔ̈u, ke ke cï Yecu Kërtho gam. Anɔŋ kɔc ke tɔ̈u, they believe in him. But anɔŋ kɔc ke tɔ̈u, ke kënë gam. Ku anɔŋ kɔc ke tɔ̈u, ke ke cï kɔɔr yen. So, wɔ kɔɔr ku wɔ nhïïm ciɛɛt ye thaar. Na ŋuɔ̈t, ke yïn tɔ̈ röt ke, ke thaar, yen ke thaar bï wɔ, yen ke thaar bï yïn nɔŋ Yecu Kërtho. Because ke kɔc ɣɔn ke, aake kuc kë loi rɔt. Acan akën piɔ̈ɔ̈thken, akën ke ke yen Nhialic. Ku kɔc kɔ̈k apiɔ̈ɔ̈thken cä ril, cï man ë Parithai, apiɔ̈ɔ̈thken cä ril. But Yecu Kërtho, ee nɔŋ këdïït cï looi before ben bɛ̈n, ee Lazaro acï resurrected, ku jël bɛ̈n, ke yen raan ëbɛ̈n ë mafrud bï piɔ̈u miɛt, ee këdïït yen ya, bï raan bï bɛ̈i bei në thou yic. Ke Parithai bï piɔ̈ɔ̈th riääk ku jël aa kɔc kɔ̈k yen. Akë tik ke kɔc, you know, ke ke cï Yecu Kërtho looi. Gam de Yecu Kërtho ee kërë raan ëtök. Ee kërë piɔ̈ɔ̈th. Nhialic de paan nhial ee tuuc wän tök de Yecu Kërtho. Bï thou wɔɔk, ago raan ye gam, go cuɔc thou, ku ye naŋ pïïr athɛɛr. Ke wɔɔk ka ye wän wään, ee ke yen kërë spirit, ku ka ke spirit acie keek deet cï ka ke piny nɔm, ku yen ke ke wän nɔm. Ka ke spirit ayeke deet ë spirit, ku ka ke piny nɔm ayeke deet ë flesh, ku ke käkkä acï rɔt kɔl ku wɛɛr. Acï rɔt kɔl ku wɛɛr, acie mat. So Yecu Kërtho ee bɔ̈ bï wɔ bï luäk bei, bï wɔ bï bɛ̈i bei në cuɔlic, në të tɔ̈u wɔ ku wɔ cï thou. Abï raan man ë, you know, raan ku cï mɛɛth ku cï kony. Let's just say, mɛɛthdu ë rɔt ŋiɛc lɔ wari, ku ka kuaŋ, ku ka mou, go raan go jɔt wari, ku le meth, le kuɛ̈n bei. Cï lë bä piɔ̈u miɛt? Yïn lë bä piɔ̈u miɛt arëët. Ë raan ë dhätɔ lë bä yiɛ̈n ŋö? Ë raan ë lë bä yiɛ̈n këdäŋ? But ee easy nɔm wɔ kɔc ke piny nɔm, buk ke ka cït ka ke buk ke tïŋ, wala ŋɛɛrda ka cä looi këpiɛth, wala ŋɛɛrda ke mɛnhdiɛ̈ cï kony, wala ŋɛɛrdiɛ̈ ke tiŋdiɛ̈ cï kony, ku raan ë ke raan piɛth arëët. Lakin yöŋ yen ë riɛl nɔm wɔ, na cï Yecu Kërtho cï thou në wɔ, bï wɔ bɛ̈i bei në thou yic. Ke wɔ ye rëër ke wɔ la gup luak. Cï kë cï thok ëbën. That is the only way. Acan cuk ya thok wɔ la ku luak. Cuk ya bɛ̈n kanitha, ku luel ake only Sunday, en ka yen wɔ bɛ̈n kanitha, ku buku, ku lɛ̈ŋku, ku dhuku. No. Then, ke Nhialic acï lëu bï thiaak ënë yïn. Akɔɔr bï ya thaa thok ëbën. Ke Nhialic bï ya dhuɔ̈k lɛɛc. So, thaa ë thaa lɛɛc. Ku ë thaa piɔ̈u. Dhuku Nhialic cï lɛɛc, yen ke lëk dït wɔ. Dhuku Nhialic cï lɛɛc në piath de piɔ̈nde. Yen ke yen tënë. Aluel dït tënë. Aluel, yakë Yakoba leec në piathde, kacden de piɔ̈u kedhie cï thɛɛr. Ku nhiëërde, yakë Nhialic, yakë leec në nhiëërde. Nhiëërde acï thök. Ku nhiëërde yen ke ɣɔn tui ye ŋö wän töŋ de Yecu Kërtho. Ku ka cie yen ë tök mïth akɛ̈nkuɔ. Nhiëërde yen ke tɔ̈ yïn tënë ye kööl. Nhiëërde yen ke cïn blessed with children, cïn blessed with family, cïn blessed with your mom, cïn blessed with your dad. Ee nhiëërde. Nhiëërde yen ke tɔ̈ wɔ ye piny nɔm, piny nɔm ee këde. But acuk kɔɔr buk röt looi cï ke kucku. Buk ya kuany nyaduur, ku lɔku ɣööt kuɔ, ku jiɛɛmku, ku lɔku gɔ̈k. Kɔc la gɔ̈k 10, 18 hours, kɔc gɔ̈k, ku Nhialic cï liu. Piny nɔm ee këde, ku këriëëc ëbën tɔ̈ thïn ee këde. Cu jël dhuɔl lɛɛc wut de wɔ kɔc ke piny nɔm. Eh? Cu Nhialic jël dhuɔl lɛɛc këde. Wën de Yecu Kërtho ëbën, ku ke gum. Ku acuk tïŋ guom cïn gum. Guom cïn gum, ku ke gum në ɣɛn ku yïn. Yen ke bï yen tëde piny nɔm. Ku ke kakë ayeke deet wëi. Acie ke deet abac. Ku acan ba ke deet wëi, ë ba piɔ̈ndu ba lieu Nhialic. Ba mi piɔ̈ndu ba lieu Nhialic. Yen ke të yen ke deet. So, ë dhaman victory. Nhialic cï wɔ yen tiam. Aye dït aye luel, yökku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiɛɛrde ya piɔ̈ɔ̈ny. Nhiɛɛr cï määr ye kaŋ liu, abï liu cï ye. Ku në riɛɛrde nyɔŋdït në cï nɔ̈k. Yöŋ mïth akëkuɔ. Yöŋ cïn wɔ Nhialic ë leec. Yöŋ cïn wɔ Nhialic ë piɔ̈ɔ̈ny. Yöŋ yen a wɔɔk, ke ye raan tïŋ, yen ye la piɔ̈ɔ̈ny, ye raan tïŋ, yen ye la leec. Ku Nhialic, alueel, trust me. Nhialic de paan nhial akɔɔr bï a yen, yen tɛ̈ɛ̈u tueŋ. Kɔɔr bï tääu tueŋ. Acie tiŋdu, ku acie monydu, ku acie mïthku tɛ̈ɛ̈u ke tueŋ. Alueel Nhialic, seek the kingdom of God. And then këriëëc ëbën abï yiɛ̈n week. You know, anɔŋ kanitha ë jäŋ lɔ thïn. Anɔŋ këden luelkë, go luel na nɔŋ kë cï rɔt looi, ë abun ka thïn. Kuan tɔ̈, go luel na nɔŋ kë cï rɔt looi, family du, anɔŋ kë cï rɛɛc cï rɔt looi, ye kë yïn kɔn bɛ̈n kanitha, wala ba ya këde family, go luel no, the family first. What is this? Nhialic de paan nhial tueŋ, because Nhialic ë situation alëu bï handle. Alëu bï cä piɛth. So yökku Nhialic tääu tueŋ, ku yökku Nhialic dhuɔl lɛɛc, ë thaa lɛɛc kënë. Because wɔ cï ke yen tiam. Ë thaa tɛ̈ɛ̈u wën këriëëc ëbën piny, ku ye Nhialic de paan nhial, yen kɔn dhuɔl lɛɛc. So, yökku Nhialic leec në kacden de piɔ̈u, mïth akɛ̈nkuɔ. There is nobody. Acïn raan kɔ̈k piɔ̈u cï Nhialic. Rɛɛc cï päl wɔ, ku rɛɛc yeku looi thaa thok ëbɛ̈n, ku aye päl wɔ thaa thok ëbɛ̈n. Akaacden ë ye piɔ̈u. Ku kën miɛtde, yuku Nhialic tääu tueŋ. Na kën Nhialic tääu tueŋ, tääu tueŋ ye kööl. I encourage you. Ba Nhialic, ba tääu tueŋ në pïïrdu yic në ye kööl. And then, ku këriëëc ëbɛ̈n abï jäl yen yïn. Yuku Nhialic piɔ̈ɔ̈ny në nhiëër dïïtde. Yuku Nhialic riëëu në dïïtde. Ye riëëu ye ŋö? Ëmën ë abun manyuɔ̈th, ku yöökku wun en, wunden dït en ë piny nɔm ëtën, lueel ë mɛnhdiɛ̈ looi akënë. Ku le ye looi, yen ke riëëu kënë, yen ke raan riëëu wun. Ku yeŋö kënë ayök Nhialic wɔɔk ë mïth cä, duɔ̈kkë kënë loi, ku duɔ̈kkë kënë loi, ee ka piŋ tɛ̈n, ku le tɛ̈n. Because acan ë cuk tïŋ, you're not getting it. I think maybe power. Yeah. Yeah. Yen luɔi ciɛk. Because acan Nhialic acuk tïŋ. So ka luel no, ëman cïn wɔ kɛn tïŋ, you know, it's not a big deal, acie këdït. But raan yeku tïŋ tïŋ, yen ke raan bï ŋɔ̈ɔ̈r yööc, ku yen ke raan bu ya tïŋ. But Nhialic de pan nhial, aluel kë yak looi ëbɛ̈n, aluel kë ya tïŋ. Yen ke yen a judge. Nobody else can judge you. Only God. So aluel, duɔ̈kkë käŋ looi puɔ̈lic. Bäkë në ɣɛɛric. Yecu Kërtho ë bɔ̈ for these reasons. Wɔ bï bɛ̈i bɛ̈ny puɔ̈lic, ku wɔ bɛ̈i në ɣɛɛric. Ku gokï cuk cuɔth thou. Believe me, mïth akɛckuɔ. Whether ba Nhialic gam wala cï gam, you will still, yïn bï dhiac kë yïn pïïr, but anɔŋ kë ye cɔɔl pïïr piɛth ku pïïr rac. Na tɔ̈ paan, na tɔ̈ many aberic, yïn thiac cï yïn nyic rɔt. You just, yïn tɔ̈ many aberic, but yïn thiac yïn nyic rɔt. So why do we do that? Because käk piny nɔm, acan käk piny nɔm. Ke ka yï temporary ka, ke ka ben wɔ ke röt ŋadï, ke ka ben wɔ ke röt cathou. Käk piny nɔm ë temporary. Even piny nɔm ëtënë aluel Nhialic aluel ke temporary. Piny nɔm ëtënë ë temporary. Yïn tɔ̈ ëköölë, ku yïn bï liu ya. Ku na ye miɛt, ke piny nɔm abï liu. Ku na ye miɛt, Thiɔ̈k. So, aye Yecu Kërtho aye lueel, ë këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ piny nɔm ëtënë, ë temporary. Whether ye ke kɔc, wala ye dääk, wala ye baai, wala ye ŋö, ë temporary. But aluel Nhialic, ë yen ye tök, pïïr athɛɛr atɔ̈ kënë yen. Panda, paan ë Junub. Aluel ë Dhiɔn, aluel ë Yithriɛl, lɛckë Nhialic. Alëu ba lueel ë mïthkë Junub, lɛckë Nhialic. Yeŋö kën Nhialic luɔ̈i wɔ? Yeŋö kën Nhialic luɔ̈i wɔ? Ku acï ke luɔ̈i wɔɔk because wɔ ye kɔc piɛth. Alui ke wɔɔk në piath piɔ̈nde. Alui ke wɔɔk në nhiëërde. Alui ke wɔɔk në kacde piɔ̈nde. Wɔ piɛc rɛɛc, apiɛc ku puɔ̈l wään. But man an cï piɔ̈u miɛt arëët, kɔc kuɔ ya ke tïŋ, raan gäk ke Nhialic gäk. Abun juëc cï manë, aye wëët ë Facebook yic, ke ke kɔc kuɔ. Ku ë kac piɔ̈u Nhialic. Ku ke nhiëërde, na cie Yecu Kërtho, ë cï wɔk bï lɛ̈k ke käkä, ë dek kutu keek. So yuku Yecu Kërtho, yuku yen alɛɛc. He deserve. Yecu Kërtho deserve. Yoku bɛ̈n në rɔmde yic, yoku bɛ̈n në rɔmde yic, ke piɔlku. Acuk bɛ̈n, ee kënë ee rɔmde kënë. Aluel na bär në bam de thok, ke bär ke lec. Mïth ke Itharel aake duur arëët ɣɔn. Bï kɔc cï yak lɔ yic, ku aake duur arëët, ben ke buk ya duur. Kɔɔr buk ya duur arëët. Yen ke kë cɔl anuɔɔm de Nhialic. Ayok piŋ anuɔɔm de Nhialic. Nuɔɔm de Nhialic is agak, but one of them is his present. Is his present. He is present të tɔ̈u en, ke të duur kɔc, he is present. Ee nuɔɔmde kën. And ai wɔ ka yen ca bɔ̈ because of our faith and our trust. Ayuku piɔ̈ɔ̈ny, aluel ayuku piɔ̈ɔ̈th miɛt, ye piath de piɔ̈nde. Yuku piɔ̈ɔ̈ny në ka piɛth ye ke luöi wɔ. Nɔŋ raan lëu bï jam ka cïn piɛth cï Nhialic luöi? No. You are here. Töŋ piɛth bɔ̈ anɔm wäär. My Father, you created me. Yïn ca cak. Thank you so much. Cie kë piɛth lɛ̈i kënë. Bï yï cak, ke yïn ye raan. You know, ke jɔ ya ke tïŋ tɛ̈n ku yï Ibrahim, a nyic kënë. You could have been one of them. Ku Nhialic cï jam kënë keek. Anyicku ɣɔn cïn köör, ɣɔn cïn yï Daniel cuɛ̈ɛ̈r ɣɔn ë köör thok. Cï köör ke bï jam? No. Because Nhialic cï jam kënë lɛ̈i. Acï cak yïn ë raan deŋ ken. So let us not worry about, no, my job first, oh, no, this first, oh, no, this first. Ku Nhialic abï a second. No, mïth akëc wɔ duku looi. Awɔ wɔ ya. I feel so bad. Because të tɔ̈ nɔmdï thïn, ku të tɔ̈ piɔ̈ndï thïn, I cannot tell. It was bad. But ayok lɛ̈k wek ke käkä. Because na an ye nyuc ëlä, ku ye kɔc wïc ëlä, ë dï nɔŋ kë cï lɔ an ënɔɔnë. So yakë wël, yakë lɛ̈k wek, yakë ke piŋ. Ku na ca la bï, ke yakë ke tak yiic. Wëëtda aca bï cä bäric, because wɔ bï naŋ mɛn la jël. So kë kaar ben wël abï a day of victory kënë, a victory. Tiam, ku na cï we yen victory, eh? Wäär, na cï kɔc la tɔ̈u pan Jiëŋ, ku la yï, ku la mony raan le bɛ̈n, ke cï tiam, wät amäthku, ke cï tiam, ku ba ke tïŋ, ke piäku, yöŋ rɔt looi, ya, cie ye, kɔc aa cu diɛr. Because you have seen your family, you have seen your husband, you have seen your brothers coming back. So yen ke cökda. Nhialic ë wɔ yen victory. And we need to appreciate him. We need to thank him. Akɔɔr ku piɔ̈ɔ̈ny. Abu, an cï bï jam arëët because nɔŋ mɛn la jël. So yen ke kaar ba jat share kenë wek ma, ku Nhialic kenë wek. Thank you so much. Amen, amen. Thank you. Yïn cuk leec, great message. Great message, ku Nhialic kenë yïn. Yɛn wun bï yïn thiek, ku ka cï ke cï rɔt lëu, kï Nhialic luɔi de looi. Nhialic ee Nhialic de ka gɛi keek. Nhialic ee luɔi de looi. Ya, wo bï röt jɔt ku buk mat. Gam de tuuc, gam de nathin. Buk mat de gam de nathin. Tɔ̈ na. Lɔŋ de nathin. Na tɔ̈ wɔ buŋ yïn bï. Ee 15. Apam 15 tɔ̈ wɔ buŋ. Pam 15. Lɔŋ de nathin, buk lueel wedhie. Apam 15, en wɔ lɔ. An Nhialic cï gam, an Nhialic cï gam nɔm riɛɛr ëbën. Ku cieŋ nhial ku piny. Ku ka yuk ŋeŋ, ku ka cuk ye ŋeŋ. Ku gam Bɛ̈nydït töŋ Yecu Kërtho, Wän töŋ bɔ̈ bei nɔm Nhialic, bɔ̈ bei nɔm wun ë ŋoot piny kedhie. Nhialic yic de Nhialic yic, ɣɛɛr de ɣɛɛr, Nhialic yic de Nhialic yic, de bɔ̈ bei në cak, tɔ̈ yen tɔ̈ ke wun. Ku cieŋ de käŋ kedhie, de bɔ̈ piny nhial në wɔɔk, wɔ kɔc bï wɔ bï luɔk. Ke cï cam në raan guöp në Jɔŋdït Lajik, ku dhuëëc Jɔn Mɛɛr kën thöny ke röör. Cï cam në raan, ku piëër tëde wɔɔk në cieŋ de Pɔn Pilat, gum ku thiäk, ku ben rɔt jɔt ë thou në kööl ë diäk, cï man de kë cï gɔ̈ɔ̈r, ku leer paannhial, ku ye nyuc ë cin pïïr de wun, ku bï bɛ lɔ dhuk ë nuɔɔm, ku kɔc ë thou ku kɔc pïïr bï luk, ku cieŋde abï cïn ë thok. Ku gɛ̈n ye Jɔŋdït Lajik gam, Bɛ̈nydït tök, dupiöny de pïïr, ye bɛ̈n bei në wun kuɔɔr, man ye tɔ̈ ke wun kuɔɔr, ye man de duɔɔr ku ŋuɔɔm, jam de dït thou, ku gam kanitha töŋ de Katholik de tuuc. Ɣɛn ye baptitho ke ya nyic, baptitho päl kärac, ku jël bï tïït kɔc thou jɔt, ku pïïr ëbɛ̈n. Amin. Yen wɔ bï lɔ̈ŋ në lɔ̈ŋ de biic, ku wɔ Nhialic buk thiëëc në kɔc tuaany kedhie, wën ë kɔc tɔ̈ në ɣööt ke wal yiic, nyankäida Mary, amɔn ɣööt abuk tääu, ka lɔ̈ŋ de yic, Nhialic bï luɔi de looi të paan akïm, ku ja kuc man nan cï loc, yen akïm cï raan ba yök akööl. Ja kɔc juëc kɔ̈k tuaany arëët, ku wɔ Nhialic thiëëc bï Nhialic bï luɔi de looi. Nhialic cie yï nɔŋ riɛɛr. Nhialic cie yï nɔŋ riɛɛr. Mit ku ba bec, Jɔn ku cɔdem, ba nyaai de ku ba lɛ̈k ku lɔ piny. Acï kërac lɔ wedhie, ke wo cɔk cä pïïr. Yecu luk arëk ku wedhie, ke wo kony duɔ̈ɔ̈r piny. Duɔ̈ɔ̈r ku nhial wël rial ku yen, Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Yen wok lɔ̈ŋ në lɔ̈ŋ de päl kärac. Yen ë kɔc bä kärɛc ku bä ke gäm Nhialic, bï ke lɔ në guöm yic tëkën Yecu Kërtho, bï ke lɔ döŋ në tiɛɛm ageer kɔ̈u. Na le rɔt jɔt, ke ka ku bɛ̈n cï ke nyaai. Lɔ̈ŋ abuk lueel wedhie tɔ̈ në apam 17, bä kärɛc ku bä gäm Nhialic. Nhialic dït kɔc jɔ̈ɔ̈r ë, wä gäm kɔc jɔ̈ɔ̈r ë, wä gäm ka cuk ke looi yïn në piɔ̈ɔ̈th kɔ̈u, në jamda yic, ku në luɔida yic. Wä gäm ka cuk ke looi, ku ka ŋoot ke kïn wä guɔ looi. Yïn kïn ku nhiaar në piɔ̈nda ëbɛ̈n, ku wä kïn kɔc rɛ̈ɛ̈r kën wɔ nhiaar cï man ku awäc në wɔ. Wɔ päl piɔ̈ɔ̈th ku kuc, ka cï piɔ̈ɔ̈th ku päl wɔ, në Wän ku Yecu Kërtho. Ku nhiaar yï piɔ̈u, ku yï wën cath dhɔ̈l ku yiic. Në nuɔɔm de rinku. Amin. Lɛ̈ŋku. Ya Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, piɔ̈u ya kany week, ku pɛ̈l week në kärɛckuɔn ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee ya bï we ya cɔk ril në käpiɛth yiic kedhie, ku muk wenhïïm në pïïr athɛɛr, në riɛɛr de Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee ya bï dɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week në luɔɔi. Gäm röt cïn ë dɔ̈ɔ̈r. Okay. Na cuk röt yiën cïn ë dɔ̈ɔ̈r, wɔ bï kuc piny, ku buk ke jɔl keek. Ca bɛ riɔ̈k. Ca riɔ̈k.